Nyadi selamat betemu baru ba ruai channel Panggau Libau. Nyadi sebedau aku ngepun ke cerita kitai baka ke sekali tu dulu aku meri selamat hari gawai nuju semua subscriber YouTube channel Panggau Libau enggau kita ke ninga Meri selamat ari gawai ngagai kita wai au. Ngarap ke kita enta di gerai lantang besampi ke pangan diri awak ke enda dirampit penyakit ti benung balat nyerekai ba menua kitai kemaya hari diatu. Nyadi ke sekali tu asai ke aku udah aku bekenang ke tu ba page Facebook aku suba iya nya uhh Batu Ilau Panggau Libau. Kala aku nusi ke cherita tu ba din tang ngena chara tulis. Nyadi ke sekali tu aku nusi ke ba channel tu ba ba ditu ngena chara video. Au ngena chara bejaku. Ambi kita nya lagi lebih lenak agi ninga iya nyinuk agi kita ninga iya lagi au. Kita ketua tuai tentu kita udah nemu baka ni ke cherita dikumbai kitai manang tayang tu tadi. Tang sida ke baru ada ba taun 2000 ke atas kitu. Tentu nya enda nemu sapa manang entayang. Baka ni ke cherita iya. Baka ni ke tau nyadi manang lalu sapa ke mangun ke iya nya tadi nyadi manang nya. Baka nya ke au. Tang taja pia kita tadi anang ngirau ati. Laban igat kita tu iya nya Bujang Pegari bisi bekunsi enggau kitai bala mayuh cherita manang entayang ba channel Panggau Libau tu. Lalu cherita tu ditu enda nemu abis enda nemu putus enda nemu padam laban seagi YouTube tu bisi seagi nya meh cherita tu ulih dipeda nembiak rebak baru anak uchu ichit kitai ke dudi hari ila. Bah aram aku mai kitai bekayuh dulu kita nya legi duduk jenuh kita au. Nyadi jerita manang tayang tu ditulis aaa orang ke benama. Unggang Kato dalam taun 1975 suba. Bedau ada aku. Tentu kita tadi udah ada neh. Bisi ku udah, bisi ke bedau menya tadi au. Nyadi entayang tu endang sigi bansa kitai Iban lalu asal menua iya di Lubok Antu. Kenyau ari mit entayang tu endang nembiak ke manah pendiau iya tadi. Nelap sereta enda kala belaya enggau orang bukai deh. Iya mega. Kira ke manah gamal agi ari sida ke bukai dia meh nya tadi. Aaa lebuh maya nya derisa apin bisi nemu kita nembiak kumbai ku derisa tu tadi. Nyadi engka kita ke nembiak nembiak enda nemu ko kitai iban suba derisa ko kitai maya hari diatu lutur nya lutur terebai lutur ba hospital nya baka nya kita diau. Nyadi. Nya alai enti bisi orang sakit, pedis, pedera renga, jalai sida berubat iya nya mina ngena manang au manang magang-magang nya tadi. Nyadi entayang tu endang bisi bendar penyinu ati iya ke orang ti sakit deh tang iya tadi bangat te nadai jalai nulung ngeraika penyakit sida nya. Kelebih-lebih agi sida ke berumah iya empu dia deh. Aaa lebuh maya nya iya nyau bujang entayang enda mega beratika diri deka bebini. Laban tuju iya endang deka nyadi manang. Nyadi agi menya enda nemu diatu diatu nadai agi ngena atur tu. Nyadi suba semua manang ke lelaki sigi enda tau bebini lalu iya ke indu enda tau mega belaki. Pia iya tadi au tang manang ke diatu mayuh udah belaki udah bebini engka nya atur tadi enda sama ke tadi au. Lalu kebuah pia laban manang ngaku semua orang nya tadi nyadi ke anak sida iya magang-magang. Lalu, barang sapa orang ke ngambi sida belian, sida enda tau enda enggau orang ke ngambi sida belian nya tadi. Nya sigi endang udah sumpah antu deh. Lebuh iya nyau udah besai sereta nyau mega nemu reti utai, kira ke nyau bujang bendar meh nya tadi. Nyadi, entayang apin puas ati iya tadi laban antu enda meri iya ubat dikena iya belian, dikena iya ngerai ke orang ke tabin ke sakit pedera renga deh. Nya alai ensepi diri baka nya dia entayang nyau berunding deka nampuk nemu kita nampuk ka aku tuai. Kita ke tuai tentu nemu neh nyadi orang ke nembiak raban baru enda nemu kita nama reti nampuk tu. Nyadi nampuk tu jaku kemaya hari tu betapa. Nya ke au nuan betapa mai niat ati nuan nitih ke nasib enti antu deka meri nuan bulih utai ke niat ati nuan. Tuju ati deka nampuk nya. Nang ngicha ka antu deka meri iya pengaruh nya alai iya lalu ngasuh indai iya nyediaka perengka piring dikena dibai iya nampuk. Indai iya enda ga mantah pengawa entayang ke deka nampuk laban iya nemu entayang bisi utai juluk dalam ati. Nang sigi bekenya bekenya magang orang kelia lia wai ku madah kita. Enti bisi juluk ati tadi nampuk aaa ngicha ka antu tauka sebayan tadi tauka antu babas tadi bisi ninga leka sampi kitai ke dalam ati lalu meri nama ti kedeka kitai deh. Nyadi entayang ke nurun nya malam hari iya endang sigi sengaja enda bebaju laban nadai mai utai ke bukai kelimpah ari perengka piring ke tungkus iya ngena daun biru deh. Iya lalu merau ngagai lubok batu. Kira umbas iya penyauh meh ari rumah sida nya dia deh. Datai ba lubok nya tadi iya ke lalu sangkai iya lalu ngatur piring ke udah dibai iya tadi. Udah piring tembu dadu ke magang dia lalu besampi. Nyadi ketu ke munyi sampi manah entayang suba au dinga kita manah-manah. Engku tu enda ke nyengala nyemetak endar munyi ke orang ke nemu nyampi nya tang enggai enda ngicha kita bisi ninga leka iya lagi deh. Ooha. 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 Oh ni kita petara aki petara ini ni kita petara apai petara indai kita keling kita bungai nuing kita laja kita bungai jawa kita gerasi tuk tui aku tu ukai ngangau kita ngapa ngangau kita aja ngangau kita pia aku sedia enggau piring enggau ading enggau tengkira enggau reta enggau penganan enggau santan enggau letup enggau pulut aku minta kita Meri aku pengaruh gembar tubuh, ubat serengkap genap, batu lukut, penampung seput, batu penchelap, buah janggat. Laban kami anak mensia mayuh gelana ke sakit, ke lengit, ke pedera, ke kena pansa utai enda nyamai, ngena pengaruh ke diberi kita, aku tau ngubat ngerai ke anak mensia. Benung ke besampi ke leka biau entadi ruai tak bedau apus meh leka biau entayang nya tadi. Peda tena mukai-mukai. Alai tak lalu luput enda bebah lalu rebah tumbang ke tanah kia tadi nyi. Nyadi utai maya nya diasai ke entayang ke luput entadi iya tak asai kena diau dalam babas agi. Tang meh nyau tak asai ke semak rumah orang siti. Nyadi jalai nuju rumah orang nya deh dipeda iya lurus aja lalu beresi rumah panjai orang nya deh. Tang meh entayang tak nadai meda orang siku pen ba rumah dia ba tengah laman dia. Rumah orang nya didinga iya tak sunyi baka ke nadai orang ba ruai dia. Tang enti kitai ngelama tu enti rumah panjai deh ooh chapuh ahi dinga kitai ari penelai ari tengah laman pia iya bala orang ke duduk ruai bekaki lima berandau deh. Tang rumah ke daripada entayang nya tang nadai memunyi tadi. Nyadi entayang nadai mayuh pikir agi iya deka nentu ke rumah nya bisi orang tauka nadai. Aya pa lalu bejalai nuju rumah orang nya. Tak benung baru ka nunyan kaki tangga tu dah tuai tadi sekali entayang tak tekenyit nsepi diri da paut orang ba tandan bau berang iya. Nyepi ngasai ka diri bisi tarit orang ari belakang dia iya perlu malik ke belakang. Sekali iya malik ke belakang dia tepeda ka siku aki tuai orang. Aa dia aki tuai nya lalu bejaku madah ngiya. Anang nuan niki ke rumah orang tu igan. Laban enggai ke nuan agi ditunggu orang ke empu rumah. Tambah agi orang ke empu rumah tu mangah bendar. Nyadi orang ke empu rumah tu enda tau enda makai siku anak mensia sekali setaun maya anak bulan nyumbuk pansut. Aaa nyadi. Atau anak mensia nya dikena sida iya begawai sereta dikena sida iya bekuntau enggau bepencha. Nyadi atau anak mensia nya tau nyadi ke pengelempas ngasuh sikar ngasuh kering enti udah dilulap tuai guru sida iya enggau leka mata ikan juak enggau buah kayu anak ampang sebayan. Pia ko pet tuai ru nya wai madah ngagai entayang. Ninga nya entayang lalu nyurut kediri baru ga lalu. Belanda entuda udi aki tuai ru nya tadi nitih ke aki tuai nya. Aaa lebuh maya ke ba rantau jalai dia seduai enda putus-putus berandau enggau pangan diri. Aki tuai nyepan lalu madah ke penama diri Manang Gelayang lalu iya baru pulai belian ari menua Raja Naga laban anak Raja Naga ke bujang baru pulai belelang ari langit. Raja Naga ngambi iya belian ngambi ke ngempuru ke semua semengat sida sebilik laban lama udah beserara enggau diri sebilik. Tambah mega raja ngasuh Manang Gelayang nya tadi ngabas semengat anak iya nyangka tagi tinggal langit din lebuh ke belelang suba deh. Pia ko Manang Gelayang nya nusi ke penama diri sereta pejalai diri ngagai tanya tadi entayang deh. Aa ninga pia dum tayang pan lalu nanya Manang. Gelayang nya. Emm baka tu ku tu aki. Kati baka nemu kini nuan aki sapa orang ke bempu menua tu deh. Man pia ku Entayang ninga tanya dum Tayang tadi dia iya pan lalu nyaut. Eii tu menua ke dikumbai orang rendam dalam liu mabuk sagam sebulan enda tembu. Menua bansa jagu puntul iku rabing merenang. Pia ku saut Manang Gelayang nya tadi. Au ninga munyi nya dia Entayang lalu berasai takut. Nai, nasib bendar aku betemu ngan nuan tadi nah aki. Enti enda pia tentu aku udah mati dibunuh orang ba rumah dia tadi. Ku iya nganu Manang Gelayang nyaut tai ku nya tadi. Au Manang Gelayang pan lalu madah kebuah orang ba rumah dia nadai dipeda laban orang ba rumah dia tadi benung belian ke anak tuai rumah ke benung pedis tauka sakit rekung. Enti nuan niki tadi, tentu nuan ditunggu orang. Udah nya baru orang ngurung nuan nganti ke dikena orang begawai. Tang enti kitai bisi engkerabun enda ga sida iya nganu kitai. Pia ku Manang Gelayang madah ke agi entayang deh. Ba Manang Tayang mega madah kediri selalu belian ke rumah orang nya. Tang sebedau niki ke rumah, iya enda tau enda berunsut enggau kerabun ngambi ke orang enda nemu nya mensia. Pia ku nya nusi madah ngagai Dum Tayang nya tadi. Aa nama deh nyau ke mua-mua seduai ke berandau tadi tenda berasai alai seduai datai ba rumah Manang Gelayang. Nyadi Dum. Nyadi Dum tu meh rumah aku. Ko Manang Gelayang. Aku berasai lantang meda nuan deka enggau aku laban aku nadai orang enggau begulai, ku iya. Manang Gelayang mega madah kediri jarang enggau orang bumai. Enti sekali iya bumai, nyau datai ke ngempat ngelima taun baru iya bumai baru. Kebuah pia, laban iya jarang makai asi diri empu, selalu diambi orang belian belama-lama deh. Nyau kelama-lama seduai dah dia Manan Gelayang pan lalu nanya Dum Tayang. Nyadi Dum, iya munyi ke salah utai tanya aku tu. Tang enggai nyadi enda nanya ga. Sapa nama nuan deh uchu? Ku iya nanya Dum Tayang. Ninga pia Dum Tayang pan lalu nyaut utai tanya Manang Gelayang nya tadi. Eii nadai nya salah da aki. Aruh iya ga nuan tau nemu nama aku laban nuan ga udah nyelamatka aku ari ke niki rumah sida jagu Puntul Iku ne tadi deh. Nyadi nama aku tu aki ke digaga indai aku lebuh maya aku ada suba iya nya. Entayang, ke endang bujang ari biak sampai ke tuai. Pia ku iya madah ke penama diri ngagai manang tadi deh, ngagai aki tadi deh. Au enti pia, enti munyi nya, tau begulai meh tua tu chau. Pia ku Manang Gelayang. Aa naka meh pengaga ati Manang Gelayang meda Entayang bisi enggau iya begulai dia. Manang Gelayang tu endang sigi gayu laban kenu ku iya. Semua kaban belayan enggau uchu iya udah mati magang-magang nya meh kebuah nadai orang enggau begulai. Nyadi aku endang enda tau mati enti batu buah janggat enggau batu lumut agi lekat ba tubuh aku, ku iya madah ngagai Entayang. Aa nyadi diatu lengka kena lama sempa rampang pinang sekelambang kaki singkang cherita entayang enggau begulai enggau manang kelayang nya tadi deh. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida entayang sebilik ke lama udah tinggal kia di menua din. Nyadi semua sida sebilik baka apai indai enggau kaban menyadi iya tusah bendar ati meda entayang ke lalu nadai pulai ke rumah udah bekau iya ke nampuk ba pala lubuk batu suba. Sida sebilik sereta enggau sida serumah sama bela nyangka iya udah mati diempa antu. Tang taja pia, penemu sida munyi nya sida agi ngiga iya. Nyangka ke bisi temu nya tadi au. Kira sebulan udah sida nganti pemulai entayang lalu nadai ga iya pulai. Aaa meda baka nya, sida sebilik sereta enggau tuai rumah lalu mai sida serumah ngerapuh entayang. Udah bekau ngerapuh entayang sida lalu nanggam ulit tiga bulan. Sebarang sapa bisi tetemu ke ngelanggar adat ngulit endang deka ditinggang penyalah enggau ukum. Sungai enda tau ditubai enda tau dipansai dalam kandang tiga bulan nya baka nya mega enggau utai bukai. Semua sida serumah tusah bendar ati tinggal ke Entayang tang kelebih agi iya nya sida Entayang sebilik. An sepi diri bangat tusah ati baka nya dia deh bala menyadi Entayang berunding deka pindah ngagai menua bukai nyangka ke ati ke tusah tau nyamai. Sida menyadi iya pan lalu putus runding magang-magang pasal ke deka pindah nya tadi. Tang apai seduai indai sida enda dibai sida pindah laban ke nyau tuai enda dapat mega bejalai jauh deh. Pemindah bala anak seduai iya ngagai menua bukai nya nyau nambahka penusah apai enggau indai Entayang laban tekelalu tusah ati pengudah ke ditinggalka Entayang ditinggal mega bala anak ke bukai pindah ngagai menua bukai. Ari nya, seduai melaki bini pan berengkah enggai makai, enggai ngirup, baik tusah ati, lalu ngujung ke seduai sama kena sakit balat. Enda bangat te lama udah seduai ke sakit entadi deh dia seduai tam ati, sama hari ninggal ke malam, sama begulai lantai saum pendam. Aaa leka kitai baru ga cherita nya tadi au sida ke dirumah din, kitai nyau ngenang entayang tu baru. Nyadi pulai ngagai cherita entayang seduai manang gelayang tadi deh. Pengelama Entayang udah begulai enggau Manang Gelayang nya tadi tu, kira tiga taun padi kitai. Ngelama seduai ke begulai seduai enda ngerai ngereja pengawa bukai tang semina belajar ke leka pelian. Lebuh Manang Gelayang diambi orang belian, Entayang pan nitih ke iya ari belakang. Nya ngujung ke Entayang nyemansang pandai sepandai ba pasal belian. Meda iya baka nya dia sekali Manang Gelayang bejaku enggau Entayang. Ucau, Dipeda aku, tak bisi bendar pengerajin nuan. Kati deka nuan nyadi manang baka aku ucau? Ku tanya Manang Gelayang ngagai Entayang. Emm, aku endang sigi deka aki, ku Entayang. Nya meh kebuah aku tena berasai nitihka nuan kulu kili. Laban lalu diau sejalai enggau nuan. Nyadi manang baka nuan nya meh utai ke endang dikedeka aku ari suba-suba. Pia ku Entayang. Nyadi aku tu pia ga uchu, ku Manang Gelayang. Nyadi nadai orang enggau begulai. Laban kaban anak uchu enggau ichit aku udah mati magang-magang. Nya alai nuan uchu dipeda aku lurus bendar ati, manah pendiau lalu umur nuan pan umbas iya penuai. Ari nya nuan meh nganti aku nyadi manang. Pia ku manang Gelayang. Nyadi semua ubat ke dikembuan aku, aku beri ke nuan magang-magang. Aram tu uchu. Bejalai ngagai lubang gua ba baruh bukit nyin. Datai din legi baru aku mangun nuan. Awak ke nuan tetap nyadi manang baka aku ke baka ke diatu. Ko Manang Gelayang. Oh ninga pia Entayang gaga bendar ati laban juluk ati iya ti deka nyadi manang ari mit suba nyau ga udah ulih nyadi nyata sehari nya. Aaa datai seduai ba lubang gua kena jauh ari rumah Manang Gelayang dia Manang Gelayang lalu mangun Entayang. Lebuh ke bebangun nya dia Manang Gelayang mai Entayang pusin pusin laban ke tekelalu lama peling sebelah nya deh Entayang empenyau berasai ngelu pala. Nyau kelama lama ke pusin tadi sereta ngelu pala dia te Manang Gelayang pan lalu malu pala Entayang ngena mayang pinang. Entayang palu luput tingkap lelabi. Nemu kita reti nya tingkap baka lelabi nya meningkap. Udah nya Manang Gelayang, dia Manang Gelayang lalu ngebap iya ngena pua tekalung. Enda tentu lama udah nya Entayang pan lalu ngeleda baru. Aaa kira ke bisi sebatang ruku pia meh peda te Entayang pan lalu ngeleda baru. Meda Entayang udah ngeleda ke ari luput dia Manang Gelayang pan lalu bejaku enggau Entayang. Nyadi diatu. Baru nuan tau dikumbai manang uchu laban nuan udah mujur dibangun aku. Pia ku Manang Gelayang wai ke bejaku enggau Entayang. Tang taja pia apin iya nyuaka pengaruh ngagai Entayang dai dulu Manang Gelayang meri jaku ajar ngagai Entayang. Nyadi dum Entayang enti orang bisi sakit balat kitai manang enda tau enda belian berua sereta lalu niri ke pagar api. Orang ke indu lalu dasuh melah dakuh. Dakuh nya diengkah ba pun pagar api. Udah nya, manang lalu berua nangkap semengat lalu luput. Reti kitai luput tu iya nya kitai nangkap semengat orang ke sakit lalu mai semengat iya pulai enggau kitai ke menua kitu. Enti enda pia, semengat nya tau lelang nitihka semengat orang ke lama udah nadai di menua Sebayan. Lalu enti kitai enda nemu luput kitai apin tau dikumbai manang. Kitai manang enda tau enda bisi iyang. Laban iyang nya tau nulung kitai nunjukka jalai kitai ngagai menua sebayan. Pia ku iya madah ngagai Entayang. Entayang endang sigi nadai keretik ninga utai ke manah Entayang benung duduk ari luput ne tadi deh. Agi dibap ke pok tekalung tadi mene Entayang nya tadi. Aaa manang Gelayang penelu nampung jaku iya baru. Diatu chau. Asai ku umbas ga maya aku ngeleka ke semua pengaruh aku ba nuan, ku iya madah agi Entayang. Ku iya madah agi Entayang. Aku chau mati ditu legi. Tang, taja aku mati, aku nyadi batu ke tau dipeda turun menurun sejeman dunya. Pia ku Manang Gelayang bejaku, pia mega iya lalu nyurungka lalu meri ubat ngagai Manang Tayang ngagai semua pengaruh tangkin iya lalu surung ngagai Manang Tayang magang. Sereta Tayang tak baru udah nyambut pengaruh tadi, apin tentu ambis ka jaku Manang Gelayang alai tak bebali nyadi batu ke dugau-dugau ba mua lubang gua nya dia. Aa nama dai nyadi Manang Tayang lalu mupuk mulai kediri ngagai rumah Manang Gelayang. Sinu mega ati iya ngenang tudah Manang Gelayang ke udah nadai dai laban kenya sigi enggau iya begulai. Tang pengaga bisi mega enggi iya laban semua pengaruh enggi Manang Gelayang udah diempu iya magang-magang. Lalu semua jaku ajar Manang Gelayang ngelama tu seruran dikingat ke belama-lama. Aa kira ke seminggu udah diau bekau kediri ba rumah niang Manang Gelayang dia Manang Tayang nyau deka berunding mulai kediri ke menua asal iya. Tang iya tusah bendar laban enda nemu jalai pulai agi deh. Iya perlu mupuk berunding ke jaku ajar niang Manang Gelayang. Nyau pemu muas ngingat ke semua leka jaku ajar ne tadi. Dia iya baru ingat kediri bisi iyang. Nyadi iya perlu labuh belian lalu ngumbai iyang iya ngasuh nunjuk ke jalai iya pulai ke menua. Nyadi iyang manang tayang nya tadi ke benama Entawai Rantai. Iyang Entawai Rantai pen lalu mupuk bejalai ngulu ke iya tenda berasai seduai ke pejalai alai rembus ba lubuk ke endur iya nampuk mula-mula terubah suba. Mua pengaga meh ati manang tayang ensepi diri udah datai ba menua iya empu deh. Iya perlu duduk dugau-dugau ba pala lubuk dia. Nyau ke muas ke duduk dia tadi iya lalu tepeda ke orang dua iku melaki bini mudik ngena perahu. Seduai melaki bini nya endang sigi ngelala iya manang tayang laban sida iya endang penampung rumah. Seduai lalu beguai-guai nuju ke luan perahu seduai ngagai endur manang tayang ke duduk ne tadi. Manang tayang pan lalu nepan ba perahu seduai melaki bini ne tadi mudik ngagai rumah sida dulu din. Lebuh sida ke merau, dia seduai melaki bini nya madah ngagai Manan Tayang pasal sida serumah ke udah ngerapuh iya. Manan Tayang mega lalu nusi cherita kenyau ari iya ke nampuk nyentuk ngagai iya ke nyau begulai enggau niang Manang Gelayang lalu pasal utai ke nyadi maya iya diau enggau Manang Gelayang. Pia ke berandau pia ga sida tiga nya bekayuh. Enda berasai alai sida tiga lalu sangkai ba pangkalan rumah sida iya empu. Laban sida manang tayang enggau seduai melaki bini ke merau entadi endang saum pangkalan deh. Datai sida ba pangkalan pendai dia manang tayang penalu mansang niki ngagai rumah sida iya. Nadai enda tekenyit semua sida serumah meda penatai manang tayang sehari nya deh. Iya lalu beguai-guai napat ke bilik sida iya empu. Datai ba bilik sida iya, peda ita puang. Dia te rumah sida iya, mai Manan Tayang begulai sebilik enggau sida tuai rumah tadi. Taja Manan Tayang mela diri begulai enggau sida tuai rumah sebilik, tang enda ga iya tak neju ke bilik sida te puang apa deh. Iya mega ngibun sereta tinduk ba bilik sida iya empu, semina ke makai aja iya ke enggau sida tuai rumah nya tadi. Lemai Menan Tayang ke datai, dia tuai rumah lalu miau ke enggau manuk laban gaga ke Menan Tayang ke sangka ke udah mati tau pulai baru enggau lantang. Orang menua pan lalu begelumu ba tuai rumah ngulu penatai Menan Tayang sekeda sida ke bisi ngulu iya lemai nya. Bisi nya murus belakang iya, murus mua iya, bisi nya merap tudah Manang Tayang laban kelalu gaga ke iya ke sangka sida ke mati bedau agi regah-regah idup dia. Ari pengaga ati semua sida dia tadi dia tuai rumah sida lalu mantai kai tuak. Udah semua mensia terenah duduk tuai rumah lalu bejaku. Nyadi bala kitai serumah dipeda aku udah mega bisi ditu magang-magang. Baka kitai ke begempuru ba ruai aku lemai tu bisi nya kitai ketawa lalu bisi mega nya nyabak. Tang taja pia kitai tu ukai begempuru laban tusah tang laban gaga ati meda penatai igat entayang ke disangka kitai mati ngelama tu. Lalu apin aku ngasuh sida ke nembiak nyibur ai tuak nya legi. Dulu aku madahka pengaga ati semua kitai serumah meda penatai nuan igat entayang enggau lantang, enggau senang, enggau gerai enggau nyamai. Aku mega deka madahka penusah kitai ke di menua sekumbang ke ditinggalka nuan. Pia ko jaku tuai rumah nya tadi. Tuai rumah pan lalu majak ka jaku iya nusi semua penusah ke udah nyadi ba sida serumah nya sekumbang manang tayang ke nadai. Lebih agi baka sida serumah ke ngulit sereta lalu ngerapuh manang tayang. Lebuh ninga cherita nya dia manang tayang tenda kebut-kebut eh tadi wai. Mua iya endang lama udah mirah nyu baka ke ngetat diri empu ka nyabak deh tang enda ge engka ita malu ngagai peda orang mayuh deh nyabak deh. Sinu meh ninga penusah sida serumah kelebih-lebih agi sida sebilik empu. Tuai rumah sida iya laban kenang landik bejaku baka aku deh. Nyau mayuh mega utai ditusi. Tang laban iya nemu orang bukai nya gaga ati meda penatai iya ari nya jaku iya pan lalu digaga iya pandak. Aa tembu iya bejaku sida ke nembiak lalu nyibur ka ai tuak tang dulu sida iya ngasuh manang tayang ngirup. Udah nya baru nyibur ai tuak ngagai orang ke bukai. Bala mensia. Nyu ngenjing richah birup kai tuak ke bisi pansut ke tuai rumah tadi tu. Tengah bala ngirup, tuai rumah lalu ngasuh orang ngetu inggar enda lama laban deka nanya ke berita ari manang tayang empu pia ku tuai rumah. Em nya alai aku minta kita semua nya anang guai inggar dulu. Laban igat entayang bisi ga enggau kitai berami baka ke lemai tu lalu kitai Dijangka sama bela deka ninga berita ari iya pasal iya ke lama udah ninggalka kitai, pia ku iya. Nya alai, tak minta tusui ke nuan berita kenyau ari nuan ke berengkah nampuk lalu nyentuk ke nuan ngagai pemulai nuan ke rumah kitai kitu baru, pia ku tuai rumah nguing bejaku ngagai Manang Tayang. Nama deh udah nya Manang Tayang pan lalu nusui. Pasal iya ke nampuk nyentuk ke ngagai iya ke begulai sejalai enggau aki iya niang Manang Gelayang, semua sida serumah ke dia tan nadai engkeretik wai. Tak tegenung baka empelekung mabuk ambuh baka ikan mabuk keruh ninga berita ke ditusi Manang Tayang nya tadi. Taja sida bisi sinu ninga berita Manang Tayang sida mega gaga laban meda Manang Tayang nya udah nyadi manang ke bendar-bendar iya tu. Lebuh iya ke nusui berita Manang Tayang dipeda baka ke enda tusah ati tang dalam ati iya din Iya endang selalu sinu ngenang bala menyadi ke udah nadai ke udah abis pindah ngagai menua bukai. Laban sida ke nyangka iya ke udah parai deh. Pia mega iya berunding ke apai enggau indai iya ke udah mati laban kelalu tusah ati ke iya. Maya ke derumah menan tayang endang enda enggau orang gawa bumai betaun, tuai rumah sida enda ngasuh iya enggau orang gawa laban sida tuai rumah endang mayuh ulun gawa ke sida ba bilik dia. Aa kira sebulan Manang Tayang udah datai di rumah sida dia nyadi berita iya ke udah nyadi manang nya pan nyau ditemu orang magang-magang. Ari nya orang ke sakit endang selalu berubat ngagai iya tauka ngambi iya belian. Nya ngepun ke iya enda tentu diau di rumah deh. Orang ke ngambi iya belian nya endang enda putus-putus ari rumah sida iya empu lalu ari rumah bukai mega ngambi Manang Tayang belian ke orang sakit deh. Bisi sekali orang datai ngambi iya belian. Nyadi orang nya enda temu reni penatai lalu enda mega dikelala. Bisi ga orang nya madah ke penama menua diri tang sida manang tayang serumah. Nadai kala nemu endur menua ke disebut orang nya laban manang enda tau enda enggau orang enti orang ngambi belian. Semadi meh bisi kebuah berat amai-amai baru sida iya ulih madah kediri enda ulih. Orang manang tayang enda betangguh lalu deka diambi orang nya belian kenu ku orang ke ngambi ke madah enti tadi lalu bejaku ngagai manang tayang. Nyadi aku tu diasuh raja kami ngambi nuan belian laban anak raja kami lama bendar udah sakit pedis ba pun rekung. Pia ku orang nya wai. Emm baka ke berubat nya endang enda ngetu-ngetu iya ngelama tu mayuh mega manang udah diambi kami ngubat anak raja. Tang lalu enda semitan, nya alai raja kami lalu besemaya, sebarang sapa manang ulih tegerai ke anak dara iya nya, orang nya deka diambi ke menantu iya. Pia ku orang nya madah ngagai Manang Tayang. Oh udah kemas makai tengah hari laban ke endang maya merarau dia deh Manang Tayang enggau orang ke ngambi belian lalu mupuk nurun ke pengkalan ai. Datai ba pengkalan, Manang Tayang enda dibai orang nepan perau. Tang tak dibai orang nya terjun ke dalam ai. Apin sida terjun tadi, dulu orang nya mai manan tayang begari masuk ke baju. Orang nya pan lalu meri iya baju siti. Manan tayang enda munyi ninga orang nya meri iya gari. Tang tak semina nurut ke nama utai ko orang nya aja deh. Iya pan lalu masuk ke baju nya kena berasai wai. Iya punya meda gamal diri tak bebali. nyadi baya. Orang ngambi nyepan tadi bebali mega nyadi baya. Ari kaki nyentuk kepala iya nyau betisik magang-magang wai lalu iya mega nyau bisi tumbuh iku lebuh ngena baju nya tadi. Udah terjun dalam ai, menen tayang tak asai ke datai ba menua orang. Iya endang enda dasuh nya muka baju iya enti apin datai di rumah ne. Enti nuan muka baju lagi enggai ke orang bukai lagi meda nuan tu mensia nyengenda lalu sida lagi deka munuh nuan. Nya alai Enti pengawa nuan tu tembu, kami deka nganjung nuan baru, baru nuan tau muka baju nuan. Ko orang nya madah ngagai Manang Tayang. Menua ke endur iya nya menua Raja Baya. Kira hari baru salah kelala, Manang Tayang enggau orang ke ngambi iya belian tadi pan datai ga ba pengkalan Raja Baya. Lebuh nya, Manang Tayang pan ingat ke ajar aki iya niang Manang Gelayang ke ngasuh berunsut ngena engkerabun dulu ngambi ke orang enda ngelala iya anak mensia deh. Lebuh ba pendai, bisi mega sekeda orang mai manang tayang nya mandi tang iya madahka bulu diri chelap. Udah nya, sida lalu terus niki ke rumah manang tayang pan lalu dibai sida duduk ba ruai raja dia. Laban menua nya endang menua Raja Baya deh, munyi iya ke dijangka manang tayang. Raja Baya empu tak berupai gaga bendar meda penatai manang tayang. Laban, Manang Tayang beberita manang sigi ke sidi empu. Nyadi anak raja ke sakit nya tadi nyau deram-deram didinga ari ruai wai ngenat ke pemedis iya empu. Manang Tayang sinu bendar ninga anak raja baya nya. Iya pan lalu berunding ke pemedis anak raja baya nya. Maya orang makai lemai, sida pan lalu makai. Udah kemas makai lemai, Raja Baya pan lalu ngasuh semua sida serumah begempuru ngemata ke Manang Tayang ngubat anak iya. Nyadi anak Raja Baya ke ngenat ke medis entadi nang bebungkur apus enda tau angkat. Semua orang ke udah terenah duduk, Manang Tayang pan lalu deka berengkah ga ngubat anak raja ke sakit nya. Iya lalu mantai ke lupung iya lalu ngebak ke pua dikena anak Raja Baya nya bebungkur. Peda iya tak alir mengkang ba rang anak Raja Baya nya deh. Nadai utai nang ngemedis-medis nya gamal ngenat ke alir nya tadi. Meda baka nya. Dia Manang Tayang lalu ngunsut tubuh enggau pun rang anak Raja Baya nya ngena ubat enda nyengut. Udah bekau ke diunsut iya ngena ubat enda nyengut tadi, anak Raja Baya pan lalu bisi jenuh mimit kurang agi benemuh baka ke mula-mula tadi deh. Udah nya baru Manang Tayang ngasuh anak Raja Baya nya nukang kerang iya mimit awak ke nyamai alai iya nyabut alir ke lekat dalam nyawa iya nya tadi deh. Laban ke nyau kurang agi nyengut anak Raja Baya nyepan nyamai agi nukang kerang begadai-gadai. Aaa udah nyawa tebuka dia Manang Tayang lalu nyabut alir lalu tikau ke ngagi telenga atap. Anak Raja Baya lebuh maya Manang Tayang ke nyabut alir tadi dia bisi nyeruh sekali aja laban Manang Tayang ke nyabut tadi deh. Anak Raja Baya pan lalu jenuh. Enda dederam agi baka kentat ke medis tadi. Iya lalu madah ke diri lapar minta diberi makai. Bini Raja Baya lalu begoi-goi ngambi ke anak iya asi. Bulih bendar iya makai nya tadi deh. Laban ke lama udah narai makai asi tulang nyu lemi. Aaa badu makai dia anak Raja Baya pan lalu duduk gamal peda nyu berupai kering agi. Nyadi tudah Manang Tayang. Lalu belian ngumbai semengat anak Raja Baya nya laban semengat iya nyau ka liar kelalu lama udah sakit. Iya ke belian nang semalam-malam-malam nya sampai ke pagi. Tawas pagi hari siti, anak Raja Baya pan nyau berupai amai dipeda gerai. Iya pan nyau tau bejaku, tau ketawa, tau mega bejalai kin kia. Iya mega madah kediri nyau udah gerai nadai pedis agi baka selama, ku iya. Oh gaga bendar meh tudah ati Raja Baya seduai bini entadi meda anak seduai ke udah gerai laban Manang Tayang. Dia Raja Baya lalu berunding ke semaya iya lebuh iya ke ngasuh ngambi Manang Tayang belian suba. Laban enggai bula ke semaya. Ari nya tadi seduai melaki bini lalu deka ngetanka Manang Tayang nya deka ngambi iya ke menantu jadi enggau anak dara seduai entadi. Ninga munyi nya Manang Tayang pan lalu nyaut. Emm beketu ke tu Tuai Raja. Aku meri besai terima kasih ke pemanah seduai melaki bini ke deka ngambi aku ke menantu seduai. Tang enggai ke enda terang ba seduai ga. Beketu ke iya. Kami manang enda tau bebini laban semua orang endang nyadi ke anak kami magang-magang. Pia ku Manang Tayang wai nerang ngagai Raja Baya seduai bini tadi deh. Ang ninga munyi nya Baya lalu nanya ke upah Manang Tayang ke belian ga. Manang Tayang madah kediri endang nadai beupah amat meh orang ke sakit ke diubat iya nya tadi gerai nya meh ke upah iya. Pia ku Manang Tayang ninga munyi nya Raja Baya wai nyu nyintak seput iya dalam. Laban berunding ke pemanah ati Manang Tayang deh. Iya enda nemu jalai deh malas pemanah Manang Tayang ke udah ngerai ke anak iya ke lama meda sakit enti tadi. Laban mayuh manang bukai ke dambi ti enda ulih ngubat anak iya nya tang semina Manang Tayang aja ke ulih ngerai ke anak iya. Nya alai iya enda berunding panjai agi tang tak lalu nyua ke guchi siga ngagai Manang Tayang. Nyadi tu guchi lama kami bai nuan. Guchi tu tau nyadi ke pengaruh besai. Nuan meh ngibun tu laban nuan kena beguna ke upah bukai. Aku nemu di menua kita din endang mayuh amai munsuh. Tang ngena pengaruh guchi tu nuan tau nyaga menua kita ari langgar munsuh. Lalu kita enda alah laban munsuh. Sebarang orang ke bisi jai ati deka ngelanggar tauka deka ngalahka menua kita semina nuan ngirah guchi tu aja. Enda ibuh ngena duku, ngena sangkuh. Mati lus meh orang. Barang sapa nangkin guchi tu enti lebuh ngayau, kayau iya mesti lebur. Nyadi guchi tu enda tau sekali-kali dikena ngayau dua kali dalam setaun. Tang kita tau berunsut ngena ai iya ngambika kita kebal sereta kering. Enti kita nyerang munsuh dua kali dalam setaun ngena guchi tu, serang kita deka sabau, lalu bala kita deka rusak, mayuh mati, lalu kayau kita sigi alah. Pia ku Raja Baya nya wai nerang ke jaku yen tadi reti nya tu. Aa nyau getar-getar tudah jari Raja Baya tadi lebuh iya nyuak guchi nya ngagai Manan Tayang laban kelalu sayau ke guchi nya deh. Tang laban nadai jalai bukai ga kena iya malas pemanah Manan Tayang nya. Oh tembu nya Manan Tayang pan lalu dianjung orang pulai baru ngagai rumah sida iya empu. Keno ko cherita, guchi ke diberi Raja Baya ngagai Manan Tayang nya tadi agi diibun orang di Nanga Deluk din. Kira mudik sehari meh ari pasar Lubok Antu nya enti kitai ngelawa menua nya deh. Cherita tu dijangka amai laban maya menua agi kudi kelia, bala rajah bisi mudik ngayau ke menua Deluk. Kena ke semilan ari bulan enam taun 1902. Nyadi kayau rajah maya nya sabau, kalah ku orang. Laban mayuh bala munsuh rajah nya sakit apin sida iya datai ba endur ke deka diserang sida iya tauka dikumbai ba menua Deluk nya tadi. Kayau nya suba dikumbai orang kayau buntu. Nya peda ke tau pemisa nya. Bedau datai ba endur alai ke deka diserang dikayau sida iya udah dulu sida iya sakit mati. Nya peda kita. Nangkan ke nya. Bisi sekali bala orang Batang Ai mansang nyerang kubu Lubok Antu. Sida dijangka bisi mai guchi ke ulih manan tayang nya lalu lebuh nya bala sida iya ulih ngalahka kubu Lubok Antu. Pengawa nya suba nyadi maya taun 1942. Maya nya pegai Jipun kelia nya. Sepi diri ulih ngalahka Lubok Antu taun nya dia bala sida iya nguji deka ngalahka kubu Engkelili. Laban tuai sida iya endang orang ke berani sereta tajam ati ari nya sida enda ingatka penti pengeruh guchi nya. Ti enda tau mai guchi nya ngayau dua kali dalam setaun. Sida endang ngadang diri ulih ngalahka kubu Engkelili nya laban bisi ngembuan guchi nya deh. Laban kubu Lubok Antu ke besai agi ari kubu Engkelili nya suba ulih dikalahka sida iya deh. Nama kebuah kubu Engkelili enda ulih dikalah baka nya ka tadi. Tuai ke deka nguluka sida iya maya nya iya nya niang Pengarah Jimbun. Tang lebuh sida ke nyerang kubu Engkelili iya enda enggau laban bisi kenyap kena manah nambahka nya burung sida iya pan bisi salah. Lemai sebedau sida ke nurun, guchi nya bisi diisi ke enggau ai. Sebedau sida ke nurun malam nya deh, isi ke enggau ai penuh guchi nya tadi. Laban pegila sida deka begunaka ai nya dikena sida iya berunsut ngambi sida kebal sereta kering lebuh maya ngayau deka ngalahka kubu Engkelili. Tang di abas pengarah Jimbun nya tadi pagi siti nya deh, peda iya guchi nya wai tak langkang. Enda ke nya nyaya. Tang dalam nya tan nadai ai agi setitik-titik nyu rangkai guchi dalam nya peda iya. Kubu Engkelili enda ulih dalah ke sida iya. Nyangka laban nya sida iya mai pengaruh nya ngayau lebih ari sekali dalam setaun. Semua endur ke bisi dikena sebut dalam jerita tu agi bedau mengkang nyentuk ke sehari tu. Baka lubang batu ke alai Manang Gelayang mangun Manang Tayang agi meruan nyentuk ke diatu. Lalu tubuh Niang Manang Gelayang ke udah nyadi batu agi meruan dugau-dugau ba puak ai din. Batu nya dikumbai orang Batu Manang lalu endur nya Ari ulu Wong Mutan mimit. Baka pendam serakup ke endur ngubur ke apai seduai indai Manang Entayang agi meruan nyentuk ke sehari tu. Endur pendam nya diatu ba pala Lubuk Wong Mutan. Pia mega enti orang menua nya bisi tepeda ke baya sida lalu nyampi munyi tu. Kami tu uchu Manang Entayang anang ngachau anang ngeregau kami. Pia ku munyi sambi sida iya. Enti nyampi munyi nya iya ke agi kelia ku aku tu baya endang sigi enda ngachau mensia. Nyangka baya agi ingat ke anak raja sida ke diidup ke menen tayang lebuh maya anak raja baya ke sakit tetelan ke alir nya deh. Nyadi enda berasai wai nyuka sejam aku becherita kuchah-kuchah ka kitai. Cherita kitai penyu nyentuk ke ba pengujung iya baka kitai ke bejalai patut bebandir deh baka aku ke bekayuh datai ga ba penyangkai. Nyadi kira ke naka tu dulu kenang kitai sekali tu bekenang ke senentang cherita Manang Tayang. Nya. Enti kita nya legi udah ninga jerita tu bisi nemu kini jerita menen tayang ke bukai ke lebih kena bisi kena kena sebut aku deh. Tau kita nusi ba komen dia legi au legi kitai sama macha iya awak ke sama bela nemu deh. Nyadi kira ke naka nya aja kenang kitai ke sekali tu betemu kitai ba video ke deka bukai. Nya aja ari aku nya bujang ari Pengau Libau nya Tun Raja nya Bujang Pegari anang ninga semua siga semak selalu. Bye bye.